J'ai un porto sous les cieux, à tout passant faisant cortège de ses flocons blancs et soyeux. Elle nous baigne la figure dans ses éblouissants cristaux. C'est une neige fraîche et si pure qui doit pourtant se fondre, obscure, avec la fange du ruisseau. Les chevaux piaffent dans la rue, tout en face de la maison, sur leur crinière qui remue, s'étend une blanche toison. Le cocher, impatient, fouette. L'équipage part au galop. On entend tinter la clochette. Mais la neige molle et discrète étouffe le bruit du sabot. Couvert d'une fourrure épaisse, dans son sleigh couché nonchalant, le bourgeois, à son aise, laisse tomber un regard indolent sur le flot qu'en passe en refoule son équipage étincelant. Quelques murmures de la foule s'échappent, puis le flot s'écoule, les uns jurant, d'autres riant. Car c'est la première bordée, c'est du nouveau, l'on est content, l'on rit. Vous n'avez pas d'idée comme rire rend indulgent. Puis cet tapis blanc et sans tache qui s'étend sur le sol durci, où l'œil avec plaisir s'attache, c'est comme le pardon qui cache ce que le crime avait noirci. On ne pense pas au chauffage, on a tant souffert des chaleurs. On ne pense pas au chômage, qui sait, les temps seront meilleurs. Au cœur, on n'a que l'espérance, ce mirage de chaque jour. On se hâte dans la dépense de cette courte jouissance. La douleur aura bientôt son tour. C'était la première bordée, et la neige faisait plaisir. Depuis, vous n'avez pas d'idée comme la neige fait souffrir. Comme au pauvre monde elle est dure, hélas, nous nous étions trompés. Comme elle frappe la figure et nous fait sentir ses piqûres, jusque sous nos habits râpés. Les maisons sont froides, mal closes, il fait froid dedans et dehors. Que l'on voit de tristes choses dans l'âtre où les charbons sont morts. Neige qui baigne ma figure de tes éblouissants cristaux. Ô neige, si blanche et si pure, hâte-toi de te fondre, obscure, avec la fange des ruisseaux.